Ruhi studied at OBAT's Rangpur School, receiving the much coveted 5.0 golden GPA in the government-mandated exams. She's now preparing for admission into medical school. Ruhi is one of over 8,000 students studying in OBAT's educational programs. मैं कैंप में रहती हूँ, इस्पाहानी कैंप नंबर 2। हम 4 बहन हैं, भाई नहीं है। हम लोगों के सिर्फ एक रूम है, वहाँ बहुत समस्या होती है। अगर कोई आ जाए तो पढ़ाई नहीं होती। 2010 में ओबट में मैं एडमिशन ली और वहाँ से मेरी पढ़ाई शुरू हुई है। मैं क्लास 2 में पहले ओबट में भर्ती हुई थी और ओबट ने मुझे बोई, खाता, स्कूल ड्रेस सब प्रोवाइड की है, जिसकी वजह से आज मैं यहाँ तक आ सकी हूँ। क्लास 8 में अच्छे रिजल्ट करने के बाद ओबट ने स्कॉलरशिप से मुझे दूसरे स्कूल में दाखिला कराई और मेरी सारी खर्च बेयर किया है। मैं यहाँ फ्री कोचिंग, फ्री कंप्यूटर ट्रेनिंग करी हूँ। OBAT Helpers is building the futures of these children through its schools, tutoring and computer training centers, scholarships, and a variety of other educational programs. OBAT Helpers is a US-based non-profit organization which started providing aid, health, and infrastructure support, education and economic empowerment opportunities to the displaced Urdu-speaking community residing in the camps in Bangladesh in 2004. In 2017, OBAT expanded its humanitarian services to the Rohingya refugees who migrated and settled in camps in Bangladesh. Out of the 17 internationally agreed Sustainable Development Goals for 2030, OBAT is currently working towards achieving 5 of these goals through the implementation of its projects. The SDG goals that align with OBAT's projects address issues related to education, health, clean water, hunger, and poverty. Camp residents face various health issues due to their cramped and unhygienic living conditions. Extreme poverty and acute unemployment leads to lack of affordable healthcare. OBAT Helpers healthcare facilities offer access to treatment for common ailments in addition to a maternity care program. Medical camps and awareness campaigns are organized to reinforce the importance of basic hygiene, balanced nutrition, and basic home care. Sharmin Akhtar lives in the Ispahani camp and works as a physiotherapist at OBAT's Rangpur clinic. ओबैट के जरिया से इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ टेक्नोलॉजी मैंने वहाँ से डिप्लोमा ऑफ फिजियोथेरेपी कंप्लीट कर चुकी हूँ। इसके बाद मैंने रंगपुर मेडिकल कॉलेज से 6 महीने की ट्रेनिंग ले चुकी हूँ। मैं अभी वॉलेंटियर हिसाब से ओबैट हेल्थ केयर में फिजियोथेरेपी पेशेंट देख रही हूँ और हमारे जो ख्वाब है वो हुआ ढाका जाके BSc ऑफ फिजियोथेरेपी करना। OBAT's Women Empowerment Centers impart sewing skills to women residing in the camps. Empowered by such skills, the women now contribute to their family's household income. Hajara Khatun did not earn a living until she learned to sew from OBAT's Sewing Center. मेरा शौहर सैलून का काम करता है। हम लोग का उन्हीं का इससे हम लोग का घर चलता है। मेरे शौहर से बात किए सिलाई सीखने का बारे में, जो हम सिलाई सीखेंगे तो उन्हीं बोले ठीक है जाओ। तो ओबट में आए, आके सिलाई सीखे। अब मेरे को ऐसा मांगने नहीं होता, हम सिलाई करते तो हमको खुद ही का अपना हर कुछ पूरा कर लेते हैं, अपना बच्चा का कर लेते हैं। घर में कुछ लगता है तो हम ले आते हैं। हम का उनसे मांगते नहीं हैं, मेरे शौहर से मांगते नहीं हैं। OBAT's think tanks are a youth-driven initiative which galvanizes young men and women who want to create a positive change in their environment. Think tank members undertake projects that benefit the camp residents. They assess the current needs of the community and use innovative methods to solve problems. For instance, think tank chapters in 7 cities across the country conducted vaccine registration drives
during COVID-19. Their advocacy efforts led to the registration and vaccination of more than 7,000 people living in the camps. Meet Sahib Jan Hira, the president of OBAT's Rangpur think tank. Hira loves playing sports. Hira is respected widely in his community due to the contributions made by the think tank. हर वीक में हम लोग ओबैट फास्ट बिल्डिंग में सबको फ़ोन के जरिए से फेसबुक के जरिए से सबको एक टाइम टेबल देते हैं। उस मीटिंग में हम लोग पूरा महीना हम लोग क्या काम करेंगे, किस तरह से काम करेंगे, कौन कौन सा दायित्व लेगा, वो सब हम लोग एक सप्ताह में बैठ कर हम लोग मीटिंग करते हैं। The Kutupalong Rohingya refugee camp is the largest refugee camp in the world and is located close to OBAT's projects in Chittagong. OBAT's expertise in addressing the needs of displaced communities was applied in the initiatives that it began for the Rohingya refugees, who have been settling in Kutupalong camp since 2017. Some of the initial relief efforts included providing emergency supplies, cooked food, and hosting medical camps. Current projects include learning centers, a health clinic, a women empowerment center, children's support program, and several self-empowerment initiatives for the Rohingya refugees settled in Bhashan Char. Since 2004, OBAT has built futures through education and scholarships, healed the sick and vulnerable, and empowered many towards self-sufficiency. Most importantly, OBAT has rekindled hope and made it possible for so many to fulfill their dreams. Nurture these dreams with us as we strive to break the poverty cycle and keep the hope alive in those we serve together.